Ita sei halo reabilitasaun ou hadi'a atu loke espasu luhan liután no fatin ida-ida ba ema ida atu bele uzufrui futeból ho di'ak liután. Tuirmai, ita atu akompaña hamutuk lista jogadór hosi Karketu. Sua Exelénsia, Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura, no mós Sekretáriu Estadu, membru governu sira seluk, ne'ebé ohin loraik mai hamutuk ita iha fatin ida-ne'e, hodi asiste ita-nia jogu finál ba Taça da Liga. Lori Federasaun Futeból Timor-Leste nia naran, ha'u hakarak agradese partisipasaun ativa adeptus hotu nian. Imi-nia prezensa ohin lori euforia vibrante ida. Hatudu katak ita-nia futeból moris fali ona. Futeból sein adeptus, ema dehan futeból ladún animadu. Tanba ne'e, lori dala ida tan federasaun nia naran, hakarak mós hato'o deskulpa ba adeptus balun ne'ebé la iha fatin, tanba ita la iha fatin natoon ba ema hotu atu tuur hodi asiste futeból hadi'a. Maibé fiar ba, iha tinan ida-ne'e duni, Federasaun Futeból Timor-Leste sei halo esforsu atu tau fatin ba ema hotu atu bele tuur hodi haree futeból hadi'a. La haluha, lori mós Federasaun Futeból nia naran, hakarak agradese ba nonu governu ba apoiu tomak hodi bele halo desizaun entrega ona estádiu ne'e ba Federasaun Futeból Timor-Leste. Tanba ne'e, iha tempu badak, ita sei halo reabilitasaun ou hadi'a atu loke espasu luan liután no fatin ida-ida ba ema ida atu bele uzufrui futeból ho di'ak liután. Emanuel FC no Perfeito FC, ami hotu iha ne'e ohin hakarak sasin ba istória foun primeira edisaun Liga ita-nian. Tanba ne'e, fó imi-nia performance ne'ebé di'ak liu atu bele sai kampeaun no ami sasin ba kampeaun dala uluk ba primeira edisaun Taça da Liga. Ba dala ikus, ha'u dezeja susesu ba jogadores sira hotu, hatudu imi-nia fair play, joga ho fuan, hodi anima ita-nia sosiedade sira, no hatudu entre imi sé mak di'ak liu iha Timor Lorosa'e. Dala ida tan, viva Timor-Leste! Viva Federasaun Futeból Timor-Leste! Hamutuk ita transforma futeból sai orgullu nasionál. Depois 15 horas é o campo. Ha'u hatene, ema sura ne'e masih hit lai. Fila!